Halo sahabat Rajuters, halo, hai, salam semangat. Ketemu lagi dengan kami tutorial rajut.id. Gimana nih kabarnya sahabat Rajuters? Semoga sehat selalu ya. Dan pesanan rajutannya juga semakin lancar. Pada kesempatan kali ini kami ingin share video tutorial tentang cara membuat konektor masker. Kenapa kok konektor masker? Karena ini lagi ada pesanan gitu buat bikin konektor masker yang bentuknya itu mintanya kecil aja, nggak usah lebar-lebar, biar nggak nekuk. Maksudnya gimana ya? Nah, di sini kami sudah menemukan motifnya yang mau kita praktekkan kali ini itu seperti ini. Nah, jadi dia di sini tuh bentuknya kecil gitu, nggak terlalu lebar. Sahabat Rajuters ingin tahu bagaimana cara membuat konektor masker ini? Sebelum itu, jangan lupa ya untuk selalu dukung kami dengan like, share, dan komen di kolom komentar. Jangan lupa juga untuk subscribe channel kami dan nyalakan tanda loncengnya ya, agar sahabat Rajuters bisa mengetahui video-video terbaru dari kami. Oke? Untuk alat dan bahan yang digunakan, di sini kita pakai benang polycherry. Saya siapkan warna putih natural. Hakpennya ukuran 3/0. Lalu kita siapkan juga kancing, gunting, dan korek api di sini untuk merapikan. Jangan lupa juga siapkan stitch marker untuk memudahkan nanti menghitungnya. Oke, pertama di sini kita buat simpul dulu. Lalu kita buat rantai. Kita buat 13 rantai. 2 4 6 8 10 12 13. Setelah membuat 13 rantai seperti ini, kita selip ke rantai pertama. Nah, ini berfungsi sebagai nanti pengait kancingnya seperti ini. Selanjutnya kita akan buat 48 rantai. 2 4 6 8 48. Di sini kita beri stitch marker di rantai yang ke-48. Oke, sekarang kita buat lagi 13 rantai. 2 4 6 8 10 12 13. Kita selip di rantai yang pertama dari yang 13 tadi. Jadi sebelahnya yang ada stitch markernya. Oke, seperti ini. Oke, setelah jadi seperti ini, selanjutnya kita buat 2 rantai, skip 2 lubang. Di lubang yang ketiga kita buat slip stitch. Kita lanjutkan terus seperti itu sampai bertemu dengan ujung yang satunya.
terakhir. Nah, hasil jadinya seperti ini. Jadi kita punya lubang ruang 2 rantai seperti ini. Selanjutnya kita buat 1 rantai dan kita isi ruang 2 rantai ini dengan 2 SC. 1, 2, lalu 2 rantai dan 2 SC lagi, masih di tempat yang sama. Kita ulangi, masuk di ruang 2 rantai, kita buat SC, lalu 2 rantai, dan 2 SC lagi. Kita lanjutkan terus, kita isi semua lubang 2 rantainya. Saya akan kembali setelah sampai ujung. Nah, kalau sudah sampai ujung terisi seperti ini, selanjutnya kita buat 2 rantai, kita putar, kita isi sisi yang ini sama 2 SC, 2 rantai dan 2 SC. Kita lanjutkan. 1, 2, 2 rantai, SC lagi, 1, 2. Nah, seperti ini hasilnya. Kita lanjutkan sampai ujung. Oke, di sini kita sudah isi sampai bagian ujung. Terakhir kita buat 2 rantai dan kita selip di sini. SC yang pertama. Kita bisa gunting. Lalu kita selipkan lagi. Nah, kita rapikan sisa benangnya, kita ikat.
Oke. Nah, sudah jadi untuk konektornya. Sekarang kita tinggal pasangkan kancing. Kita letakkan di bagian sini. Dan dijahit. Nah, sudah selesai dipasang kancingnya. Oke, di sini cara pakainya. Kita kaitkan dulu di sini. Nah, seperti ini. Kalau dipakai, hasilnya seperti ini. Nah, sahabat Rajuters, demikian tadi video tutorial dari kami tentang cara membuat konektor masker yang simple tapi manis. Semoga sahabat Rajut suka ya, dan semoga video ini bermanfaat dan bisa menjadi salah satu pilihan usaha sahabat Rajut semua. Oke, sampai ketemu lagi di video tutorial kami berikutnya ya. See you, bye!